Omujwera nyina Omukama, Minisita wa Tourism mu ihanga lya Uganda, abakurasi mu rukurato orukuru orw'ihanga, omuhikirwa na Cabinet ya Tooro, omuhikirwa w'Obukama bwa Bunyoro, abebembezi b'amadiini inywena abali hanu, abakuru b'enganda, emyenda ya Tooro inywena. Nimbatangira okwija kujaguza emyaka 26 kuruga nintwara obujunanizibwa nk'Omukama wa Tooro. Kuruga akasumi ako n'okuhikya akasumi kanu, Obukama bwa Tooro bukozere kooto kumakuma n'okukwataniza n'emyenda ya Tooro, gavumenti ya hagati, hamu n'ebitongole ebitali bya gavumenti. Omu kasumi k'emyaka 25 nyakuhingwire, Obukama bwa Tooro buhonderiire eby'obugaiga bwa Tooro. Tumazire kukora ekihandiiko na gavumenti ya hagati kurora ebintu ebyo nk'oku biragarurwa kandi entegeka z'okubigara ziri omu bulyo. Tutaireho entegeka z'okwimukya emyenda ya Tooro, obu nitutandikaho eby'obulimi n'okuliisa mbere abantu barayegera. Fort Portal ekateekwa ha idaara ly'orubuga rw'oburambuzi, kandi kinu nikiija kukonyera abantu b'Obukama bwa Tooro kwimukya entaahya omu maka gaabo. Entegeka y'Obukama bwa Tooro ey'emyaka 25 ekwija omu maiso eyemeriire ha kwekambisa emyenda ya Tooro kutunga obwomeezi oburungi n'okwongera entaahya y'omu maka omu Bukama bwa Tooro. Obu nitwebembeza kulinda emirwa n'oburomborombo hamu n'ebyafaayo by'ensi enu. Hangiriza kutamba. Ninyongera ninyenda kutwara omugisa gunu kusiima Omujwera nyina Omukama habw'emirimo eyakozere mu Bukama bwaitu bwa Tooro. Akiiki, webale muno. Tuli bawezeire. Ogundagunda Akiiki. Ninsiima omukuru w'ihanga lya Uganda habw'okukwataniza kurungi n'Obukama bwa Tooro. Kandi ninsiima muno ebitongole ebitali bya gavumenti habw'obusagiki. Mwebale muno. Nimbagondeza kujaguza kurungi, Ruhanga abalinde. Abawenzeire, tuli bawe Kutamba. Tuli bawe Omwebingwa.